Hnub no kuv niam wb tuaj kib mov nplej tshiab os. Cov mov nplej tshiab no tsis tau kib dua na, thaum me ces kuv pog thiab kuv niam nkawd kib xwb os. Kuv nyuam qhuav kib thawj thawj zaug npaj no xwb na. Mas sov sov heev mas laj laj kib tag li os. Cov no yog mov nplej tshiab na, twb yog es nqhis nqhis kuv taij kom kuv niam kib rau peb noj na. Ntev ntev tsis tau noj lawm mas nqhis kawg. Thaum ub me mas kuv niam thiab kuv pog lawv kib peb noj mas cov no qab rog thiab tsw ha heev na cov no na. Yuav ua no kuv pog hais tias kom es kib mov nplej tshiab no ces thiaj li khua ne, noj ib xyoos es yus khwv khwv thiaj li khua ib xyoos es yus khwv khwv na. Es nej cov nyob deb nej tsis tau noj txob tu siab na. Peb cov nyob ze ces peb tau noj lawm, lwm hnub nej los peb mam ua rau nej noj na, muaj muaj covid na. Es li ntawd os, sib ntsib dua, bye.